Já, komið í sæl. Ég ætla að halda áfram að tala hérna um hlutbundna forritun, það er að segja Object Oriented Programming. Og við höfum, það er talað um það að það séu þrír svona aðal eiginleikar hlutbundinnar forritunar. Þeir koma fram hérna á skjánum. Það er að segja hjúpun, erðir og fjölbinding. Og ensku heitin eru hérna Encapsulation, Inheritance og Polymorphism. Sko, hjúpun er eitthvað sem við höfum talað dálítið mikið og ekki eingöngu í tengslum við hlutbundna forritun. Við töluðum það í sambandi við föll, til dæmis að hjúpa ákveðan virkni inn í falli, þannig að sá sem að nota falli þarf ekki að þekkja útfærsluna, heldur bara hvað falli gerir. Og það sama á við klasa, að við hjúpum ákveðan gögn og aðgerðir inn í klasa. Og beitum þar með einhvers konar upplýsingahuld í leiðinu, þar sé að sá sem að nota klasan eða tiltekna aðgerði í klasanum, hann þarf ekki að vita hvernig aðgerðin eru útfærðar, heldur þarf hann bara að vita hvaða skil klasin býður upp á, það sem á ensku kallast interface. Munið að skilin eru raunverulega bara þau, það er aðgerðir sem að klasin býður mann upp á að nota. Þannig að þetta er það sem kallast hjúpun. Annað sem við höfum talað er það sem á íslensku heitir fjölbinding eða polymorphism á ensku. Og dæmum það eru til dæmis þegar við erum að beita því sem á ensku kallast operator overloading. Það er að segja að fjölbinda eða stundum sagt yfirskrifa, to overload, aðgerðir eins og til dæmis plus. Við höfum séð það að plus í Python, hann haga sér mismunandi eftir því hverjir þolendur hans eru. Til dæmis ef ég geri 3 plus 4, þá eru ljóst að þolendurnir fyrir þennan plus, eða operand sem þú heitir á ensku, eru 3 og 4, eða eru integertölu, og þá er verið að beita hérna integersamlagningu. Ég get líka gert hérna str1, þar sé að beita þessu hérna á strengi, str1 plus str2, og þá hagar plúsin sér öðruvísi, það er vegna þess að þolendur hans eru tilvik af string. Og í þessu tilviki er haga sér plúsin þannig að hann bætir einu streng við annan. Þannig að þetta er það sem að, þetta er dæmi það sem heitir fjölbinding, að tiltekin aðgerð hægi sér á mismunandi hátt eftir því í hvaða samingi hún birtist. Og við höfum séð það líka þegar við erum að búa til klasa í Python að við getum sjálf skrifað eða fjölbundið aðgerðina plus sem er sem sagt add, það er raunverulega þessi hérna aðgerð, það er add method sem að við yfirskrifum eða fjölbindum og getum þar með útfært hana á einhver tiltekin máta fyrir okkar eigin klasa. Þannig að það er það sem að kallast fjölbinding, en þessi síðasti hlutur hérna erðir er raunverulega eitthvað sem við höfum nánast ekki talað hinga til, það sem ensku heitir inheritance. Og ég ætla sérst að fara stuttlega aðeins yfir erðirnar hérna í þessu myndbandi. Nú, hver eru grundvallaratriðin með erðum? Hver er tilgangu þeirra? Hann má segja það að erðir ger okkur kleift að erfa gögn og aðgerðir frá einum klasa í einhverju nýjum klasa sem við erum að búa til. Og markmiðið með því er þá að þurfi að stuðla að endur nýtingu á kóða, sérst, code reusability. Í stað þess að skrifa eitthvað kóða alveg frá grunn upp á nýtt ef ég er að búa til einhvern nýjan klasa, þá gæti ég nýtt mér að tiltekin einhver annar klasi er þegar til fyrir sem er líkur mínum klasa og ég get ert ákveðna eiginleika úr þeim klasa sem er til fyrir. Ok, tökum hérna dæmi um það að ég ætla fyrst að búa til hérna klasa sem heitir person. Og við höfum séð það að í Python þá getum maður skilgreint innan sviga þegar maður er að skilgreina svona klasa frá hverju mann erfir og sjálfgefi er hann erfi frá klasa sem heitir object. Það eru semst allir klasar í Python erfa frá object. Þannig ég þarf ekki að skrifa það, ég get
sleppt í að skrifa hérna object, en eftir ég er nú að tala um erfið þá ætla ég að hafa það hérna með. Nú, hvað er það fyrsta sem maður gerir þegar maður er að búa til klasa? Jú, það er yfirleitt það að útfæra init fallið sem maður verður að kalla á þegar nýtt tilvik er smíðað. Og segjum sem svo að inni við bjóðum upp á í init að taka við tveimur parametrum, kallum að hérna first og last, sem standa fyrir first name og last name, þannig að þessi the person tilvik, við skulum eiga eitthvað privat breytu sem heitir bara hvað first name og uppastellu það með því sem kemur inn hérna first, og ef við gefum okkur last name líka hérna sem við uppastillum með last. Svona. Einfaldur person klasi. Þannig að ef hann lítur svona upp út og ég vil búa til tilvika þessu person objecti, þá get ég sagt p1 er sama sem person og sendi hérna inn eitthvað Bobby, fyrsta nafn, Jones. Svona. Þannig að við getum sett það hérna að main program starts here. Og eins og við höfum verið að leggja áherslu á, þegar maður er að búa til eitthvað, það er alltaf gott að prófa að keyra eftir að maður er búin að skrifa lítinn kóða til að sjá hvort að viðkomandi forrit keyrir, og það keyrir vissulega, ég fæ ekki um neina keyrsluvillu, en auðvitað sé ég ekkit úttak með þess að ég bara bjó til tilvika person og gerði ekkit meira hér. Nú, annar fall sem að við tölum oft um að sé nauðsynlegt, það er að fjölbinda str-fallið. Þannig að nú útfærum við str, takk eftir þetta, er með þetta dæmi um fjölbindingu eða polymorfisma, að ég vera búið til nýjan klasa og ég ætla að yfirskrifa og overlota þetta fall str þannig að það verði kalla á það þegar ég er með tilvika person í höndunum og vil prenta það út. Þannig að það kemur self hér inn og ekki bara segja muni það, þetta þarf að skila string, við skulum skila bara hérna, höfum hérna placeholder, svona bara. Við getum það formatað hann með self, þannig að gleymi ég að loka gæsulöppum, self first name og self last name, eða ekki. Það er ekki eftir því að ég er að nota underscore og underscore hérna, því ég er að vil að þessar breyti séu private. Og þá verð ég að passa, já, ég er búinn að returna, já, er þetta ekki bara komið hérna. Og þá get ég sagt hérna print p1. Aftur prófa ég og ég fæ Bobby Jones. Fínt. Nú, ég er í sjálfu sér ekkert að nýta mér eða sýna fram á kosti erða hér. Ég bara erfi hérna frá object eins og svo sem er sjálfgefið. Þetta ekki eftir ef ég sleppi þessu, þá gerist það sama. Þetta hefur einhver engin áhrif. Af því að það er sjálfgefið að person erfir frá object. Nú, hvað segjum sem svo að núna þurfi ég að búa til nýjan klasa sem að er student klasi. Og það vill svo til að student er jú líka person, er það ekki? Nemandi er líka persona. Þannig að það væri mjög óskynsilegt að mér að fara að endurskrifa þá virkni í student sem að þegar er komin inn í person. Sérstaklega ljóst að þess að við erum hér í forritunarmáli sem er hlutbundi forritunarmál sem að býður upp á það sem heitir erfðir eða inheritance. Þannig að hvað gerir ég þá í staðinn? Jú, ég bý mér til klasa hérna sem heitir student og hann erfir frá person. Hérna nýti ég með það að ég get sagt frá hverjum hann erfir hérna innan sviga. Og segjum bara í augnablikinu að hann ger ekki neitt, hann bara passar hérna. Það er engin útfærsla á student. En get ég þá sagt student 1, ef ekki hafa vera hérna með breytunöfn sem eru lýsandi,
Þannig að við skulum kalla þetta hérna person 1 hérna. Student 1 er student og nú er spurningin hvað gerist ef að ég sendi inn já, ef ég geri þetta bara svona. Þá kemur hérna init missing two required position arguments first or last. Veit þú hvernig stendur á því? Ég bjó ekki til initfall í student. Nei, ég bjó ekki til initfall en það erfir initfallið frá person. Þannig að þegar ég bý til nýtt tilvik af student, þá þarf ég að senda inn sömu parametra og krafist var fyrir initfallið í person vegna þess að student er person. Ég erfi initfallið. Þannig að við segjum hér student John Smith og prenta svo student Ups, við ætlum að skrifa svona. Þá gengur það. Nú, þá má spyrja sig, byrju, hver var eiginlega tilgangunum með þessu? Sýna student er nákvæmlega eins og person hérna. Þannig ég hef í sjálfu sér ekkit grætt neitt á þessu. En gerum nú ráð fyrir því að student hafi einhverja aðra eiginleika, eða það sem á ensku heitir attributes, heldur en person. Gerum til þess ráð fyrir því að student eigi sér university, það sé í hvaða háskóla er viðkomandi. Þannig að til að koma því til skila, þá gæti ég núna búið til initfall sem er sérstakt fyrir student. Það tekur inn first, það tekur inn last og það tekur uni líka fyrir university. Og þá gæti ég sagt sem svo að first name og last name er eitthvað sem ég verð að setja, en það er þegar skilgreint í initfallinu í person. Þannig að sko, það væri kannski freistandi fyrst að gera þetta svona. Heyrðu, gerum bara nákvæmlega sama og er gert í initfallinu í person, en bætum svo við hérna eitthvað sem heitir university, sem er sama sem uni og sem kemur inn. Hvað gerist núna? Já, það þýðir það að hún kvartar hér og segir, já, no value for argument uni, vegna þess að ég þarf að senda inn þriðja parametrin hér og segjum bara RU fyrir Reykjavík University hérna. Gengur þetta? Nei, nú kemur hér student object has no attribute person first name. Þannig að ég get ekki farið að yfirskrifa hér að endurtaka þennan kóða hérna í person heldur það sem ég á að gera er það að ég vegna þess að almennt tala viljum við ekki fara að dúplikar og kóða. Það er eitt af grundvallaratriðum í viðhaldi og læsileika að vera ekki að dúplikar og kóða. Þannig í stað þess að dúplikera þennan kóða, þá vil ég nýta mér það að það er búið að skrifa initfalli fyrir person. Og ég get gert það með því að segja hér person punktur init þess að ég kalla beint á initfallið og kalla núna með self. Hvað er self hérna? Self er tilvik af student sem er verið að búa til. Munið það er kallað á initfallið þegar að tilvik af einhverju er búið til. Það er, í þessu tilviki er það tilvik af student. Þannig ég segi hérna, köllum á initfallið í person klassanum með self og það sérum að setja first name og last name.
Og þá verði ég að segja, já, hvað er það sem á að koma hérna inn? Jú, einintfallið í person þarf að taka last og first inn. Og gerum þetta svona. Keyrum. Og úps, ég sneri því við, sjáði, þetta átti að vera first og last, svona. Svona. Og þannig að ég læt einutfalli í person sjá um að uppastella breytutan sem eru raunverulega, sem ég erði frá personklassanum, en svo set ég sjálfur hérna í einutfalli fallinu fyrir student, þá breytu sem er sérstök fyrir student. Takk eftir að university er breyta, tilvika breyta, sem er skilgreind fyrir student, en person á sér ekki svona breytu. Þannig að eini munurinn raunverulega á student og person eins og staðin er núna, er svo að student á breytu sem heitir university, en person á hann ekki. En síðan erfum við hina tvær, first name og last name, frá person. Við tókum eftir því að það prentaðist út hérna John Smith, en það prentaðist hins vegar ekki út þessi university breyta, en það var, erum við að kalla á STR fallið í person, sem á sér ekki þessa breytu. Þannig að það sem væri eðlilegt er það að student fjölbindi líka þetta fall STR. Svona, og nú er spurningin, get ég nýtt með það sem mann búið er að forrita í STR-fallinu í person? Sko, fyrst kannski getum við prófað hvað ef við gerum þetta bara svona. Og bætum bara við hérna, self.university heitir það. Þá fæ ég hvað, student update has no attribute student first name. Býðum nú við. Já, þetta var náttúrulega ágætt að þetta komi, vegna þess að sko, ástæðan fyrir ég get ekki vísað í first name hérna, er svo að þetta er private breyta í person. Þetta er private breyta í person. Og það er svo sem ágætt að reyndar að, já, það sem ég ætti að gera að nota STR fallið bara í person frekar heldur en að vísa hérna beint í breytuna, þannig að ég tæki eftir að ég er að endurtaka kóða hérna. Þessi hérna hluti er nákvæmlega sami og þessi hérna hluti. En það verður nú samt ágætt fyrst ég er komin hingað og lendi þessari villu að, og þetta er raunverulega sama villan og ég lendi í þegar að skrifa einutfallega áðan, að hvernig myndi ég leysa þetta? Vandamálið er það, first name og last name eru private breytur í person og það að þeir skulu vera private, það þýðir það einmitt að þær eru ekki aðgengilegar utan klasans. Ef það verður public, þá gæti ég gert þetta svona og reyndar er til eitthvað sem heitir protected líka, að það þýðir það að breyta sem er protected, hún á að vera aðgengilega í klasa sem er erfir. Það verður reynda fróðvægt að sjá hvort að það gengur. Mér minnir að protected breytur séu með einu undirstriki. Og að sjá það, hvað gerist ef við breytum þessu svona? Get ég þá vísað í first name og last name?
í yfirklasanum eða parentklasanum. Já, sjáu þið. Núna leifum mér þetta vegna þess að first name núna first name is protected. Þessi ekki privat. Og hérna er sem sagt last name is protected. Þannig að það er umlega hérna um þrjú hugtök að ræða. Private breyta, private variable, því það hún er ekki aðgengileg utanfrá, utan klasans og það er það sem ég lenti í áðan þegar ég reyndi að nálgast undirstrik first name í student klasanum. Ég gat það ekki vegna þess að þetta var private breyta í person klasanum. Síðan eru public breytur sem við höfum notað og þær eru bara aðgengilega utanfrá yfir höfuð. En svo eru protected breytur sem eru eins og private nema þýlitum til að þær eru aðgengilegar í klasa sem erfir. Þannig að student erfir frá person og þess vegna get ég accessera first name vegna þess að það er protected breyta. En þá komum við reyndar að þessu sem ég var ætlað að sýna ykkur að það var það að ég er farin að endurtaka kóða hérna. Ég er farin að gera hérna, self first name og self last name bæði í str fallinu fyrir person og líka fyrir student. Spurningin er hvernig get ég endurnýtt þann kóða? Ég gæti ég sagt hérna að í stað þess að returna þessu að þá returni ég niðurstöðunni að ég kalla á str-fallið fyrir self og bæta við hvað ég var að segja, einu bili og svo self.university. Get ég gert þetta? Við komum að þetta út. Já, þetta geti gert. Og hvað græddi ég á þessu? Ég er raunverulega náð að endur nýta þann kóða sem að var þegar búið að búa til fyrir person. Í staðis að fara að skrifa að hluta til hann hér aftur. Og einn kostu við það er til dæmis ef að sás, ímyndum okkur það, nú væru þetta tveir aðilir sem væri að skrifa þessa klasa. Þetta væri mikið stærri klasar heldur en það sem ég er að sýna í þessu litla demói. Person klasin væri hérna stór klasi með fullt aðgerðum og student klasin væri það sömu leiðis. Það væri einhver tiltekin forritari sem skrifaði person og ég væri að skrifa hérna student. Ef að sá sem skrifa person ákveðu það að breyta str-fallinu sínu, þannig að það skili þessu á einhvern annan máta eins og hvað ég var að segja. Segjum svona. Með kom á milli og að skrifa út hérna last name og first name. Þá, með því að gera þetta svona, með því að kalla bara á str-fallið fyrir person, stjærfallið í person með self sem viðfang þá fæ ég þá breytingu þegar að sú breyting á sér stað. Ég þarf þá ekki að gera sjálfur þá breytingu sem búið er að gera á person objektinu. Ef ég hefði endurskrifa kóða þegar ég þurfti að gera nákvæmlega sömu breytingu eins og gerðir í stjærfallið fyrir person. Þannig að við prófum þetta núna. Það sé að nú fæ ég sko Jones, Bobby, Smith, John og þá hefði nú kannski verið eðlilegt að hafa eitt bíl hérna á milli. Svona. Þannig ég málið er það sem sagt að forritarinn sem er að skrifa person klasan, hann ákveður að breyta því hvernig person hluturinn er skrifaður út. Og ég þarf ekki að gera neina breytingu hjá mér þegar ég er að skrifa studentklasan vegna þess að ég er að kalla einfallega á str-fallið í person. Já, þannig að þetta var
svona stutt umfjöllun um það hvað hvernig maður nýti sér erfðir, þar að segja sem nýti sér erfðir í Python. Við búum okkur til klasa hér sem að er eða hann er kannski þegar til fyrir og hann er oft kallaður sem sagt parent class eða super class. Og við getum síðan búin til annað klasa sem að erfir frá hann honum og hann er oft kallaður child class eða sub class. Þegar við tilgreinum erfðir þá gerum við það sem með því að hafa nafn á þeim klasa sem við erfum frá innan sviga. Við algengt er þegar við skrifum okkar initfall að kalla á initfallið í þeim klasa sem við erfum frá til þess að uppastilla þau þær tilvikabreytur sem þar eru skilgreindar og síðan framkvæmum við okkar eigin uppastillingu sem þá sérstök fyrir okkar object í þessu tilviki student. Student á sér raunverulega þrjár tilvikabreytur. Það erfir tvær þeirra frá person sem er first name og last name en er með síðan sína eigin sem heitir self university hérna. Og tæki eftir því að student á sér þrjár en person á sér bara tvær. Person hefur enga hugmynd um university breytu vegna þess að person er ekki student. Hins vegar er student er hins vegar person. Og við náðum líka hérna fram ákveðna endurnýtingu í fyrir str fallið að kalla hreinlega á það og það skilar okkur streng og svo bættum við bara við upplýsingum um háskólan hérna til þess að skrifa út hvernig person object, hvernig student object okkar lítur út.